Kiban Abu, na muhubong-hubong Abu Chik ureueng gasien? Abu Chik ureueng gasien nyang na i Kanada kan? Peue-peue tamuhubong ureueng sakét droeneuh. Aneuk manyak hana beureusen watèe lahé beureuji, teuma peue tamuhubong. Nyoe na ku-eu ureueng nyan bak video jih peue peugah. Kajak tham hai bi vaksin ureueng. Kajak peugah vaksinnya begini, vaksin jih begitu. Aléh pat geuteumé ileumèe dapa nyan pih. Geuduek luwa nanggroe lagèe hi ka bako that lupa. Geujak keudeh gak keureuja bangunan ka, sang geuraya cok dokto na roh tapatéh tabacut. Kajak tham hai jeuet vaksin ureueng. Padahai vaksin nyan ka peunteng. Pemerintah ka geuanjurkan uroe nyoe vaksin supaya pakon untuk meutamah imun masyarakat. Imun. Ha, jadi kan ka teuka Abu Chik ka agak tham. Teuma ka hana mupeue, ha meudeh bèk geutham, bèk geuyue nyan ka beutôi. Ka hana geutham, ka hana geuyue meunan dong. Nyoe ka geutham, ka beugini beugitu, nyan peue payah geupeugah deh. Nyoe nanggroe lagèe nyoe ka haru-hara, ka nyoe ka pèk pok sagoe nyoe, pèk pok sagoe jih. Pemerintah tiep-tiep vaksin nyoe kan ka lheueh geupike. Pane gak pike keu reugoe rakyat nyan, pane mungken nyan gak ilanya rakyat. Kek nyan kan geubina rakyat, kan geujaga keuseuhatan rakyat. Di Abu Chik hana geuteupeue meusapeue pih, ka lheueh gak duek keudeh. Nyang eupah beujih beu keunong covid ideh, bèk teumé woe keunoe. Nyoe hai teuuem teuh keudeh nyan. Palak teuh.